تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا عندك أعلى الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Ngarisume dua inu tsena, riteni ya eze ndrongoo zatru pia za mdji, ngwazilekeze, wana walekele, e maesha yake mema, wadjande wana mnge wafwendesha na twabia mbi na uchafu, wana wa Islamu wontsi pia wa ntsi inu Mwenyezi Mungu wanike twaa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maesha mema fi dunia wal akhira, eze examen zidjao wahundre wontsi pia kamwe rezo, ije nufaisha ntsi inshallah Ta'ala. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف، يا عليم، يا خبير. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف، يا عليم، يا خبير. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف، يا عليم، يا خبير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين، آمين. Djamwa ndange mlongo pvanu, sha ngamumona swahaba. Sha djamwa ndange mlongo. Sha nda wanu ikao raka udja pvanu ike sababu rambe dua inu. Wamanga ringa wontsi utsidjao. Wanu kwatsurenga ntsi yo. Warengo ma. Watsintsi. Rengeze rwa usiyango kaya na msane. Hili mwika umaka udja mrenge emaha. Ili mrumishihe. Kabla yaho ale bavu ndo mdji. Kabla yaho mdji nde le bavu. Kabla ya le bavu nde ntsi. Kabla ya izo zontsi pia nde imani no usilamu. Mkena wivu na haina ndrongoo ndjema zontsi pia. Mke mfano harumwa ze dhwamana mzirengao. Mke mfano, mkena wivu. Haina ndrongoo ndjema mwazionao, mzionao mahala, ike o wivu wahanyu nda uwo. Zidje zikaye harumwa mdji. Eka Mngu apvendze. Eka haina ndrongoo mbi mzishiyao, mzionao, mwale zitsike harumwa mdji. Mke mapolisi wa uvirilia mdji unu. Rwarenga juzi, rwarenga leo, pvanu mrenge mdje mfanye mashindano ya ushindana ndrongoo za kheri, ya ufanya ndrongoo za kheri, ya onesa boneso. Juzi wandru waparwa, leo wandru waparwa, halafu ridje rihale mandza kwa Mwenyezi Mungu. Yapvo uka udja pvanu rihale mandza rikasome Asmaullah al-Husna, ye madzina ya Mungu, haina dzina harumwa madzina ya Mungu, ngiyo ne hazi halo lifanyao. Haina dzina ya madzina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngafanyo hazi harumwa haina ndrongoo. Ar-Razzaq ngefanyo hazi harumwa riziki. Al-Ghaffar ngefanyo hazi harumwa ghufra la madhambi. Al-Latif ngefanyo hazi harumwa lutufu wa Mungu harumwa zimbe zahe. Hata he namna iyo yontsi pia. Apvo ngaromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itsidje ike mashindano ya ujinga, na uremana, na ufitiniana, na shiyengo, na usingania zembi, no salia mbi. Sha na mke mfano mwema. Idje ike sababu, eka izo mzifanya, wandru ngwadjibiwao, entsi ngedjibiwao, wandru wamba enge tsi ndapvo ka wandru ndo ula ntsi u, tsodjuwa ba ubaki pvanu. Tsi djau. Eze ndjema mdjo zifanya. Rema bangwe yontsi pia, pvanu tsurongoa na djawabu, mi tsi djawabu, wala mi tsi Mwambasa, wala mi tsi Buni. Sha mi pia, djana mne madero wecho lo pvanu ne mafundi pia, o pia, wakamri para heni mana mwani para sontsi pia sitso hudja. Apvo ngeridjomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ena mna mriparao, eli nudjerwa mbe dua, erudi tsena ridona ndjema mzifanyao, ridodjibiwa ka inda ila dua. Ridona ka alhamdulillah, ze darasa zitolwa misirini, alhamdulillah, wanu ngwazidungao, rione tsena hususwan, ngarandzo mfanye haina jitihadi yontsi pia. Mfanye programu ya upanga, ndanyi ne mafundi, o wana, ho ndziani, watsayi ho ndziani, ra masihu ra mitsana, kapvatsi utwalia, kapvatsi djau, sha ufisidifu na twabia ikao katsulungana, ngariomba, inshallah taala, zinu ngwezo zibadilihe. Ha sababu no utukufu kanga sa harumwa mwezi wa Dhulhijja. Inshallah Taala, Mungu adjaaliye ka Mungu apvendze, eze nyiso zahatru, neze roho zahatru, miyo yahatru, izagaze nuru he Qur'ani, izagaze nuru he swala nabi, izagaze nuru he swala, izagaze nuru haina kheri yontsi pia, inshallah Taala. Mwenyezi Mungu arinike tawfiki ya hwandzana, Mungu aripvwene shari shahe mabaha, ne shari shahe ze nyumani zo malahoni, ne ze shari zo vurana ho malahoni, Mungu azipvwe pia, wanu wenshi unanya wa kweli wa kiislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amina, munsamihi bendeni kwa mrongo, sharu vantara. Kwezi, ngariparao, baba mari kwezi, ndje pvanu lionese mbapvi, alama ndjema, na uvezara kauke, apvo tsaswali. Eka mbaba mari hadja tekeleza pvanu, ngadjo pare mwanashe mwa ile bangwe, wende tuka udja yamoneseni, ezitrendwa. Muhammad Twahir. بسم الله الرحمن الرحيم. Hawonesa zinu wowe kaulu ratsanganya pvanu hamdji. Ze ndrongoo fundi Abubakari yazamba zitosha. Hauka zitosha, hauka hapveliya ze fani na bali ya udje pvanu ndje nzambe, hazamba piya. Sha ngamdjo kaunanua ndrongoo za kingazidja basi. Hauka ze fani piya hananua waye tsi harenge. Fani handani nuonesa opvanu kaya, owandru wakana harumwa ze hirimu. Owaka wenyi handa ngwao maguzi. Randzi le tarehe inu. Owaka wazubuwa ngwao wenyi mbili. Wala waka wenyi mbili ngwao wenyi handa. Yapvo izo nde ze kalima mimi nakandza nzirenge nzonese pvanu harumwa ulemengu. Ili ini mndru yarambuwe za zipara pvanu. Suala ya raru. Hawonesa wandru wekao ndo walona ze dhwamana zinu rawanikazo. Nde amani, hama nde namna fundi Abubakari yazamba, ya hwangaliya wo mdji razaliwa sontsi. Mwenyezi Mungu yaritole ze nyimani, yaritole ne ze fikira mbi, yaritole no uyenga na bure. Ba tsi ze sheleza nkado zingine za raundjiliana hamdji. Kayele pvandza raundjiliana, ramanishihana harumwa mabangwe hatru yo mararu. Ratondolana, ratabishana. Ye mavuna rahura hindri. Amba karidjahura mavuna katsi hasara. Epvenge leo ngarole ratsahe mavuna ho mdji wahatru. Ngaruomba o Mwenyezi Mungu mtukufu. Ngwarinike uwadzima na mwishiliano. Haini razidjo urewa, ikenda zidjo kana kheri harumwa mdji unu. Na uoneso wana wekao ndo rawanike yezi. Wadohenda weredjei wa kwao. Sambwa, yule kawaida kihatru, sha nge lazima nze sheleze tongoni. Epvanu ye zinu, izo djivuriza bahi. Ikedja djivuriza. Owana wanu warumwa ni utsufa wa matkele. Ukaya, uka wode mna ikofia wao. Kwa ngwandzo ye yezi, ya hele bangwe la jawabu. Usiku wa leo unu ngasi tayari wa matkele ngenda. Ngasi tayari unike yezi ya le bangwe linu. Ubaliye hirimu inu. Udonda no redjei wo mdji unu. Udonda wa redjei ho mahala ni wekao lazimu uredjei. Sha karidjaka hunike yezi inu. Udje udorumiya tswashi. Udje udorumiya udjewiri. Udje udorumiya zuwandzao. Sha nge lazimu wa kaini nuwe djo hukonga. Udjo kama kabla sahi baba masudu bana aliyo. Haule mwa pasali shawe zero. Ngamna tsahe mbaba Lawi, ba ula mbuuli, nimshawiri zinu uzi. Ngamna tsahe mze ula bashe ngondo hamuda, nimuzise zinu uzi. Ngamna tsahe fundi Abubakari, uparo hamu kamili, ba ula ye mndru wahe ze twarika pia. Nimshawiri zinu uzi. Wenge yawe sahiyo, yawe huonesa ula udhwamana. Wenge kwezi. Wenge, haiko wakati huu. Haiko wakati huu wao. Lazima inde mna wanadamu wote wanadamu. Yo nashoni ya ukaya hawo. Wanazioni sawa wanazioni ke ngwao pvanu. Wastaarabu, wo ukayao, wastaarabu ngwao pvanu. Wandru wahe mila, wandru wahe mila ngwao pvanu. Wandru wekao leo ngwadjenda wo ndziani ngwao pvanu. Epvo nge. Ze ndrongoo zontsi pia, ze kabila zontsi, zitsanganyiha, ngazirengao dhwamana yinu ruhunikeyo. Wassalamu alaikum. Kwezi apvaha ekaya, emwanashe wa le bangwe hadja hatekeleza ezitrendwa, Baba Faru ile djabeshele marahaba le tengweni. Karibu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi mafundi watru, kwezi wazee, wayana na mila ya mde, tsinikwa utukufu, ni wazee wale makona jawabu, ni mabali hangu wale makona jawabu. Nipveshe marahaba handani, ndo tsohudhuria harumwa mparo. Ndje mshuhudie zipvenu wao. Apvo nge karisule msitanu mabega ri mtabishao. Pvanu ngodje ma, kwa mwanizi. Zindru ngodje ma hamula kanamu. Rafanya mahakama na mfukare ya zibanu. Lele pulao. Amwe, sina zo ndrongoo za hamba ba. Nitsonoka, nambia songa nikene, ne mama da bwana. Zo mwambiwa ni fundi wako. Zo nazo mwambiana. Songa nikene mama da bwana, nane mbaba zaza, izo nazo mwambiani, fundi mwambiani. Sha nimwambie eza kimama. E mazuki wanyu wakabali, hau mazuki wake. Nala ngera na damona wa. Wa wahale mangwena katsiri. Bosi. E mazuki wanyu wakabali. Na Mwarabu na Zuli na Kosovo na mabali hao. Wa wahedani. Wa ulio mwazizani akiba ndjema. Aka mwazizani matériel complet. Zombo, mali, mrasi. Ngari msahoni no kwenda ruba. Zamani fundi wanu na siali zao. Ukawa mbe ngwasahoe amani yaho mdji unu. Mwibali hata wamu wasilishe wa mdjo shambiwa. Pvatsu ngarisahao, soja wa Sulemani. Ngarisahao mstehi kanuni ya yadana mila. Mdunge mishindji yaho wakati namna uliyo. Mpaka mwonao, harumwa ze terrain na ziko na wahizibwa ambao, sha shima kimatiki. Nge badili yao hayo siku. Ya wame sina mali, karina ujua, rinji ya mleje huo. Ngazo pango mali nyinji, au ngaze mpafanya mabadiliho ya kanuni, ili baki akiba njema. Bamba kisena zinji, omdji uba kisena zinji, eze peka za nto mali. Apvo nge, sho salamu msamami wa, kambwewa, ezo para futata mwambie, ukambwewa. Sawa, izo kaunta nimeshelezeza bangwe, uka ni bangwe, ngali utajiao akiba njema, na iyo nge ipanga na imajava, kama damsa. Kwezi, ya towa shile wa hamade na mna zungo urendeha, kwa mafundi ya mkerani, meka ngari para wanu si towa zileo. Wana wanu, hamade na mzangu madjana ba kwaja yerenge tiuni bure. Wairenge hazini 330 za mapesa. Wazee wa kabari wakubaliana, tozi ujana, wadisiziwana wanwe maesha. Ngiya wafanya akiba. Yapvo zi 430 zikao ngarizilao, ndasina wa mde wa ruba. Si wajo wafu. Nini baba na mama sakwezi? Mkaswani ya. Mkaswani ya. Nini baba na buhuni, nikabdala baba. Nde shileo sha wana mdja Mombasa. Shileo sha wana mdja Mombasa. Nde shileo sha wana mdja Buni. Tuna. Nde shileo sha wana mdja Jawabu. Kwezi. Kamteo cha bwana ashe. Ewa, msemtekeleza. Siri mwana mfumo na mjiminyana, ndo ya njema leo. Mwembe hatayarisha hindru shiparwao galo, ya njia, yani kezi kiwa. Guzi yakaya nene pvanu, nene guzi ndjiyo leo. Ba hamlele ndjema zindji, hamsteya ku, hapvo nge woyi ndjiyo leo, nguniko kado, galo, e mfumo na e guzi. Yakaya nene pvanu hata yaroha, na e mfumo na mtumiya na kama lelo enda guzi. Mbaba Zaza, wewe djuwe namna utoka uparwa pvanu. Ha? Baba Rahimu. Baba Rahimu na Hamada, wende mdru kawa nuka yesi leo. Ini sodere nyango ndo mhona mafundi. Baba Rahimu. Mimi hande la uwe na kuzi. Mwarabu. Mwarabu wala mdao mango parwa. Mwene si wao. Udje urenge ne babu lao. Yo mdai. Ukaza mdai na kude fanya chashi. Serengari misa marahaba ba kutsonda nayi. Kutsonda na aibu. Ali Mamadi, Hawabdi Shakuru, nilo karibu yapvo. Ali Mamadi, Hawabdi Shakuru, Taibu, nilo karibu yapvo. Ha? Ha? Ayi, zili hao. Ha? Ewa, Juli. Ewa, ali Juli. Ngamniko wa ili mpaka zingi. Hawabdi Shakuru, Taibu. Wende mze wa mdakari ya bana, Roho Salama. Hata na waswili pvanu leo. Mohamed Abdou Mahdi Djouli, le secrétaire yakaendesa ze mali za kapvanu, haziwaswilisha ile mna rakaanza. Kwezi, nashukuru Mwenyezi Mungu na mtume wa mdru hanyu, mpaka daba hanga, mheshimiwa haba, wama. Kwezi, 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 mafundi watru. Kwezi, bangwe la Mwambasa. Kwezi, bangwe la Buni. Kwezi. Nyi mwaripara pvanu leo. Wo wakala wahe le bangwe la Djawabu wanikao wo utukufu unu, nipveshe marahaba mendji ya tuma mpaka. Sha kabla, ngamdjo amba ukaya, wandru waka urongowa pvanu, minhum, fundi Mugamili, hatsodo trendeza ye amani. Epvo nge amani inu, kedjaka hamba ndo upande waho wana mdji bahi, nano wandru wa baba, ro wazee wahatru, rasi wanashe wao, ro wana zikofia. Ye amani ngarihutadjiyao. Epvo nge, ngukudjo djaliya, ze hutuba zatolwa pvanu piya zistehilwa no wahadja. Mngu adjaliye, amrendesha bashi nambe ukaya, ngampvesho marahaba harumwa wakaya. Bo wakaya, reze janibu zo mbili, rangu pvo Mdjawabu, rangu pvo Mwambasa, rangu pvo Buni. O wakaya, kwadjasa nayi. Ama o wakati udja, eka udja pvo kamwana dalao, lazima zidjiri. Epvo ngeye, tsina ukamle, ngamdjo amba marahaba, marahaba, marahaba. Tsirisambiwa nambe ukaya. Hari ngapvo budjilo la Ngazidja. Sha hari kwatsudjuwa kangilo hunu, hau hundrwa djina. Ha? Ewa, hari mtsanganyiho wahe maulamau wa Komori, nguwo maudu, nda hunu, marahaba, na watole dja hunu. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ayi, raha kwezi. Boyi, député Isa wa mfumo wa mdji. Pvanu, kelima mavuni. Wanu wakawa shondje. Waka udja nikweza muda usiku wa leo. Kaili mdje mwonehe. Mdje mwonehe. Bogosi. Maha 20 ya ushondje. Lelo niko uzubuwa. Tendele ya bala ngwa huone. Wandru wangu waka washondje, waka utolema kubeti ya mfio. Aba hango ndo wazubuwa. Aba ho. Wandru waka washondje, weza kwa hela wazubuwa leo. Na wanu, wandru wazubuwa ba. Washondje wa leo, raha. Wadjo pamba hindru. Tawao, wafuma mdji wabaliya magoma. Mwanao, katao wabaliya magoma, zika ulerema, ne zipatu, ne matari, yawo ya msabila ha mwenzanyi. Ya msabila ha mwenzanyi. Ya msabila ha mwenzanyi. Hariwa na wasete wa shaba. Wa shaba ha mwana hu. Ya msabila ha mwenzanyi. Namna ikuwa iko masalafi, iko mwanamuni leo. Nana hatari ile mwanamuni leo. Wale kesiu na mwenye mwenye sote ziwani leo, harimwa le tari lo buhuni. Ela maudu, ela, ilo maudu, ela Hassan Alwali, ilo maudu. Waleo majlisi ni seza shamba kuu, waleo mwanasiri, waleo msio dara. Kama wao wasonge wakamwendeni leo, na tuli wa mezani. Sana sana kwa madhumuni leo, kwenye wazee tatu kwani. E majlisi, ha? Wanao majlisi ni seza shamba kuu, waleo na msio dara. Wakoshire. Wali washanje wazukuwa na tuwakuwa na mjia na wali tuwakuwa. Wali wanaziri wao. Wali waba. Mbabala wivu kwa wale sego la hale. Sego la hale, sego la hale. Ewa. Awakala. Wa. harumwa furaha. Nanda ridjuwe, ana waro waisha ukana, ngapvo pvula utsiku. Pvanu utsiku shinu hindri ra ntsele ya mwana. Militaire. Militaire. Alors, militaire, autorisé, aussi, première classe, deuxième classe, caporal, à la fin, colonel. Oh, monsieur Barba, on a vu la songe, on a vu la songe, attends, on va regarder quoi, au fond, là, les babas, les filles, les dames. Kaukati, ici, quoi. Ana, sipara, ana wana meka warungana ka, siliara kushonje, orungile siwono. Ena ze kamane ze ajali ya wa pa, ana fala sipara ka sila, tayari ka tuka suka. Ndio ana shoka tuka. Ishiya waka wafumana mdji wenyi mbili makati yanu ngwando wenyi hada. Eba wenyi hada, woliho nde ze hazi namna za kaule za kaya. Eba, apvaha mwaka wenyi mbili hamu djamo ulo wenyi hada apvaha. Eba, eze ziko badili ha ndrongoo hindri mathalani. Izo ikao mwakani izo wenyi mbili, ikao mwana siparse wenyi hada. Ndrongoo hindri ikao zo badiliha. Ah, bala zila na kani zo wenyi mbili. Ah. Yeu sasa, kama, kuna mna na vile za kazi. Mbele place ya. Na za wenyi mbili ya kani zo wenyi mbili. Bala wa baba la nisi. Sama. Wange kamwona watukufu. Wanda wala waka wazukuwa, ika wende nyakati zinu. Wandru waka wazukuwa nyakati yanu, wandru warenge hirimu ya wenyi mbili. Ena mna weka ulo mwonao. Wange inde photo de famille. Nomba photo de famille. Na hele shengwe pvo ikao lela kana wo uzukuwa hele bangwe la mila na ntsi la jawabu. Nyakati yanu, wendao harumwa ufumana mdji wenyi mbili. Nao. Watukufu, wanu makanga mwonao, usiku wa leo unu, rimwambiani ya ukana leo. Leo djumwa tarehi 7 ya mwezi wa juillet, mwaha 2023, usiku wa leo unu ngaridjindra harumwa bangwe la mila na ntsi la jawabu. Unu mdi ya Bambao. Ikao ngamwonao, hamana mna ikao ngamwonao. Inu hambwa ntsihu, ani. Wala ikao, emzuku wa makati yanu. Naam. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Kwezi watukufu wa Ngazidja, wa Bambao, wa djamani kwa mdji wa Mde haswa, wale bangwe la jawabu. Ndokonesa mbapvi hakuka swali, konese, dhwamana ikao, iliho ayo, namna ikao, zindru ikao ngazifanyishihao, haku harumwa ye Ngazidja. Ikao hangu waka wanashe harumwa maha zaidi ya maha 10, kutoka 18, wadja hata wamba wakula ukazi wali kwa ufaume, ufaume ni tsi ulala, ufaume. Inu, yaani, tsi mura marongo sha ufaume mufikiri ya mdji. Haizo, ngarifikirio, ngarionao, kana, eze dhwamana ndziro, wo muhima mdziro, ye, wo mdjo mdziro yaliwao, ngarionao, ka ngaritoshinda ritekeleze, haina namna, warinikao mdzo unu, wazandzao. Haswa ngarionao Mwenyezi Mungu kaye amani, hale dara, ye maendeleo yake ya usoni. Efaniki ke handani hawa fumana mdji wenyi mbili wakaurenga, wafumana mdji usiku wa leo, unu ziroko zindji, amma, na uhifadhwi ze mali zaho mdji, na uhifadhwi ze mali za Bangwe, no mwishiliano waho mdji, no mwishiliano wahe le Bangwe, ne mastehi haswa yaho wazee wahatru. Uka kena uziya rike radi wazee wahatru kana zandrongo zinu, rudjandza risaidie rifanye ndrongo fulani, fulani, fulani. Ba ngazwenda he maendeleo, ngazidjo udjisa hamani namna rasiona ko Ngazidjani. Hamani namna randzao mdji ukaye, haizo, ngaromba Mwenyezi Mungu kana, ofumana mdji wahatru, kwana ko ofumana mdji ukarendelea ndo shida, yarendelea ndo hanyisa ye maendeleo, na yao yatrende, sha, ofumana mdji wahatru, insha Allah, kudja kofumana mdji wa maendeleo, kofumana mdji wa zitrendwa, kofumana mdji wa mahaba, haswa wahandzana. Ye mabangwe yalo mdemanu, kajaliye yake mabangwe ya umoja, mabangwe ya mwelewano, mabangwe ya mahaba, na izo, katsuka wale hakusha amma, no mwonesa ukana, ngasina furaha, weyaka, rika wanazidjana, ridjali huwa mbabi, apvaha ngaramba ukana, na mlegeza dhwamana za omdji unu. Rizirenge, ngaridjo uzendeza, ngaridjo uzitekeleza, rizitekeleze, rizitekeleze, he namna omdji, ne ntsi wadjo udjiliwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji watukufu, mbonga mmonao. Mmonao, wandru wala wakao, wakawazuguwa makati yanu, warenge ufumana mdji wenyi mbili, ezi nyakati zinu. Mmonao, wafumana mdji mongoni mwao, Mohamed Souvenir Toba. Kutsi muhara, na hiri mwikango wendo apvaha. Kutsi muhara, uka, rika pvanu, sha rika, wasuguwa waka, endera djayi. Amini katsi mongoni mwao. Ontsi mshanga kwa kuba, kundwa nkuro, beha ni kundu zindji. Ontsi mara, ne daraja la nikoi, mwana mazia. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Marahaba mendji watukufu. Mdjomba. Baba Rima. Ukamzuguwa djana leo ngafumana mdji mwenyi mbili. Bahiri mwinu ketsusha kazambari. Ewa. Ani numu prépare usiku unu. Leo nde usiku ikao, omdjamle, tasema inu, ngapvo ne furaha ikao, iyo, usiku wa leo, litsaua, usiku wa leo, usiku wa djumwa, usiku wa baraka, eka roho djumwani, kama kabjani, kabla jawabu, ili ni wazima, kama furaha. Marahaba mendji, na mwisha watukufu makati yanu, ngaritsengelea wambapvi mwoneseni. Owashondje ikao, ngamshangayo mbapvi, wo windji wahao, odiho, nungu juzi sweba ngwadjoka namnadje, odiho ngamwaono wendji haku haku. Ngatsengele bogosi kao, ngoni mwezi ndri hali zao. Ona mdji bwana kamtsuwa wanadamu, watsoka ufanya zo ndrongo izo kasida wana. Wangu watsoka unikiwa ze dhwamana, ne ze amri, zitsoka ulawana no unamdji. Na bo nyinyi, wanu pvao watsoka humnikani. Kapvatsi mdru tsoka udja yamnike ni amri kasida wana. Apvo msiwone ukari ngamninganao, msiwone ukari ngamwalo na imu, haisi. Wanu wangu wanu. Apvo leo rika umwenesana. Mwono kasa wa urangu iho, wandru wanadamu kangwa wasuku wa leo. Wandru watoka unikoze amri sitola wana boji. Wandru washondje kangwa hutubilwao, mwazuguwe makati zambao yanu. Wandru washondje ikao makati yanu wadaza ngwaishiyao ze discours zaho wazuguwe ikao inde hirimu wakaya, apvo ngwawaeleza we fasili ya mshondje. Ka mshondje nde usimbuho. Mshondje ndo kubali harumwa. Yaani, haluha ya usani mtarajamia, mkwa malabe. Weka kamlaba, apvo mtsotolwa ho bangweni. Hata wakamlipa. Ndo mtso udja tsena. Wake kamtso mke, wanadamu wanu, wastehi, wanadamu wao, washiliye, wanadamu wao, Sur 7. Wamshonjea. Mashallah. Tu crois t'as coupé le téléphone, ça va pas. Wantsi dahu. Kwenye hamonao. Wandru wazugua, makati ya zambao yanu. Wandru wakana ushonjea apvaha sara ngo uzugua. Wenge aula wahutubie, wala waika ula kaudja nyumeni, wawaeleze fasili ya mshonje. Waka mshonje de ula, waka harumwa kajana. Mshonje we de mwinyi ulekeza le bango. Watukufu, eza ka aula rimbiriliyani rimonesani, yentsi hwipvulwa, yaka mshonje apvaha nge mzugua. Yaka mzugua nge Mwinyi Mbili. Yaka Mwinyi Mbili nge Mwinyi Hada. Yaka Mwinyi Hada nge Guzi. Yaka Guzi. Bo mdji pvala yaka Guzi apvaha yo ka hindri. Mrutsuwo wo, e place henda iyo. Mrutsuwo wo dje. Ewa. Abo hata, abo le, ya dunga baba ivile. Ivile, wada dunga, wada dunga mrutsuwo. Ani abo mtsindini ya kapvatsi nditse. Rabenuliwa mrutsuwo mru hindri. Woni yaka Guzi. Baba ngena place bangweni ya uka kentsi ya uwo. Awe. Parce que yo, wa maduhazi, ono kapvatsi kiasi. Ama délégué. Voilà, waka ivile. Ewa, lo kasi, kwa la fête ya kisu bangweni na walo. Alafu, kapvatsi. Ewa. Watudizia. Ama maguzi wendji, wanoka wajizia kwa taka. Kweli, wanoka weke msonje kweli. Wanoka weke kanuni. Bwana wiki, lazima eze msonje. Kwa ile mdzi majabani. Watudizia, ukakwa. Kweli, bwana wiki, lazima eze msonje. Nge watukufu ngamishiyao, tsimwambiani ya ukana, leo de tour ya hele bangwe la mila na ntsila jawabu kao juzi pvanu rimonesani. Ye ntsihu ya hele bangwe la mila na ntsila Mombasa, wange ngamishiyao ka pvanu, ye uko ka mshonje, wenda mzugua. Wenda mzugua. Yo kwena uko ka mzugua, ngodo fumana mdji Mwinyi Mbili. Ha? Halafu yo uko ka fumana mdji Mwinyi Mbili, ngodo fumana mdji Mwinyi Hada kao. Alina ilwama, nyinde mluna yo fumana mdji Mwinyi Hada apvaha. Babu hazi hanyu apvaha hindri mathalani. Hazi hatru apvo ndo ka, apvo sisi. Ndo warumwa wa mdji. Ewa. Hakika. Hakika. Ala uka fumana mdji, wo mrumwa waho mdji. Hakika. Kawake mze, ina zo fanya, apvo yo pare mfumana mdji, amrisha. Apvo mfumana mdji pvahe Mwinyi Hada, ngudjo amrishe Mwinyi Mbili. Pvahe Mwinyi Mbili, ngudjo amrishe mzugua. Apvo mzugua sa yo, ngudungane ne mshonje wa roha, wende wa mrumwa kao. Hakika. Wa. Hakika. Baba, nwe mdru hindri uko pointi wini. Muhindi. Hiri muhindri uko pointi. Awe mdru uko pointi, o mzugua. Mzugua ndo uko pointi hu. Adjenda Mwinyi Mbili. Sha pvala sisi, waka wenyi mbili, pvala uko pointi. Pvala uko pointi wazugua. Ba mzugua hena wakati yandza usudja upointi wa hana wakati. Haina wakati. Yo kiri udja wakati wa kwahura heli la zendrongo izo zikongo, wo mdji wo djwanga kaya haya, rikuwa nele kazi yote, ba, kamtsi mafaka no mdji. Ha? Yo amrisha nifanye ndrongo, kamtsi zifanya. Awesa yo wo mdji wo djwa urenga karari. Angalo wanashe walo pvala haya, na mregele kazi la wana wa wanyu. Na ruwa rumu kwa tsuhenda rumu rumu. Rishanga ya mana riwono ya ukana, ngapvo midai ikao itolwa, ya huwa ruba ikao kaneze dhwamana pvanu. Eba, Mungu djwamba ukana, zindrongo zikaenda na ile mana pvaka pulansi, wa utsonde ukana wo muda uka mwindji ba. Zindrongo zikaenda na ile. Sha pvala, ntsihu yo urengesheha, he namna heze hiri mwezidiwa. Ikaye, e Mwinyi Handa yende hata, hahisa. Wamba ngale mbuzi katsi. Yo obligatoire. Ze place zila ri, zireleve. Mwenyi hada hisi mathalani, ngwa mababa pia, yo wandzo wambe. Mababa pia. Apvo nge obligé pvake mabuzi. Mabuzi kawendji wahisa tsena. Apvo ede mana yo ngozi ntsi yo urengwa, wala wakantsini waheya, watu kana, kwa pvale buzi pvala kadjatola mwele bangu. Pvala nge harumwa kanuni. Marhaba. Apvo nge kaende hata wa mababa pia. Apvo ilazimu waunihe wanamshe. Iyo nde mana wakori mwantsi. Marhaba mendji. Rono emida ila kuna fasiri hindri. Karono mdjomba Juhudi. Rono. Fasiri hayo. Ila ndeze juhudi ikao, ndeze jitihadi wazifanya. Harumwa le bangwe la jawabu. Halafu ila mida ikao ruka wao, wahantsiza meshelea, oho wadjao, siri djao. Ndjo. Siri djao, rionese, rike picha, wala la picha la hao, rikopeye hezo wafanya, hauka kwadjafanya shashi. Halafu zila, ila mfano wakao warifanyila izo kao zibidi zifanyishiha. Halafu ila nde mida ikao rikawanika wa ike souvenir. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Comores Actualité, apvanu weka ngamwonao. Ngaridjihundrao hunu mdji wa Bambao, kaswatan harumwa le bangwe la mila na ntsi, la jawabu pvo ikao rika mwonesani ye ntsihu, namna pvo ikao nde yaka upvulwa, ikao ngamdjuo ukana yaka mzugua, ikao mongoni mwao, mdjomba hangu, Muhammad Bwana ikao ngarambao Papa Eliasine, zinyakati zinu, wa mongoni mwa walo wakana uzugua apvaha inu, ngwendo warenge le bangwe, wakaye wafumana mdji wenyi mbili. Izo ndeze ka aula rimwoneseni. Ikao ngamdjuo ka kasi nyangu. Kasi nyangu, epvo ngena ndo tapiliya, nyi mdjihundrao ho pvondze. Ndo tapiliya mwe tunda mbapvi wadjomba hanyu. Mwe tunda mbapvi wanaume hanyu. Waliyo ngamwonao ka idaraja ngiyo he namna inu. Wakati wadjomba hatru ngwako wafumana mdji wenyi hada. Halafu wapvulwa ntsihu ya briski he namna inu. Halafu wende wahundriha harumwa maguzi. Apvo ngamwonao uka guzi, yo, mongoni mwa ze hirimu pvo ikao, za uka zitsongese mndru arohe mbapvo bangweni. Kaitsonda mkadjafanya hata hundri hange guzi. Yo kaidjisa hakuu. Ehe, pvo ngena ndo tunda. Ndo tunda mbapvi mbapvi, makasi nyangu. Omndru, au mndru tunda wazee, nano wabaye, nana wadjomba, nano wanaume hatru kangwa maguzi mathalani. Ndo watunda. Watsidja waka harumwa daraja ya ukana, wanu ngwadjo utolwa bangweni, manga mishiyao. Ya uka ngapvo hirimu pvo ikao, ngwadjo uka obligé utolwa bangweni, mana pvo kutsina, ani kutsina place ya uka bangweni. Ehe, pvo nge izo ndeze ka aula ridja rimwoneseni, ndo djuwa, ena mna pvo ikao, ndo mliyo iho. Izo kweli, maesha katsi mangu, sha na rudo fikiri tsena mana pvanu, inu nde mila, karina udjua rireti. Mbe atsokana mdjomba he guzi, halafu mbe adaze ya mwinyore. No, waruna wapuseyane, waelewane ili hindri. Atsidjoenda hata hamba kana wapvulwa ntsi, wo mwiso wa pvwa pvondze. Akakakana place hata harumwa ye mabangwe, ehe, pvo nge ngamishiyao. Pvanu, juzi pvanu, le bangwe lahangu la Mombasa, nde raka upvwe ntsihu, ikao, si raka washondje. Wakati alunga rengo uzugua, wahe le bangwe la mila na ntsi la Mombasa. Ha? Pvo nge watukufu. Oh, zori zori djo mabiyani. Paka nda yapvo, zidjamaa piya. Salam. Naronane harumwa barnamaji, indrwadji na ika Mngu apvendze. Na partager vidéo, na partager vidéo. Mi partager haku haku.